Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yazuru musliman illa ta'asyallahu sab'una alfa malakin wa fi aisatin minal lail hatta yusbiha wa fi sayi'atin minan nahar hatta yumsiha." Wa qala aidan, "Man ijtama qaumun fi buyutin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarrasunahu illa nazalat alaihim sakinah wa ghasyiyat alaihim rahmah." Al-Hadis. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari ini ya, alhamdulillah Allah telah memberikan berbagai macam ribuan nikmat yang tentunya nikmat-nikmat ini wajib kita mensyukurinya agar Allah senang, agar Allah menambah lagi nikmatnya kepada kita. Tapi kalau kita sekiranya tidak bersyukur, pasti akan ada sebuah celaan dan azab pada gilirannya. Alhamdulillah hujan di Cibuntu udah begitu lama tidak turun juga, air udah mengering Kang, sehingga sebagian pihak mah rumah-rumah sudah tidak kebagian air. Tapi seiring dengan waktunya akhirnya datang oge gitunya. Walaupun pada kenyataannya datang sekalinya banyak tidak tertampung, akhirnya leos di kali. Beda waktu kayak dulu mah kan ibaratnya banyak pohon-pohon sehingga debit air itu masuk lewat pohon langsung ke penyerapan, langsung ke akar. Sekarang mah boro-boro, giliran kering sama sekali, giliran banyak tekat tampung. Bener saja emang gede. Karena memang apa ibaratnya kurangnya gitu ya, kurangnya apa stabilitas atau misalkan diimbangi antara pembangunan dengan reboisasi gitu. Sebenarnya jadi manusianya juga yang menyebabkan dunia ini hancur, kotor gitu kan. Mudah-mudahan untuk salat dan salamnya kita sanjungkan kepada baginda kita, yaitu Habibana Al-Karim Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menjadi penerang dunia, yang menjadi suri tauladan buat kita sehingga dijamin kebenarannya, sehingga dijamin kesempurnaannya baginda Rasul, sehingga kita tidak, artinya gini, bahasa kitanya cukup di Rasulullah segala sesuatu dari sisi akhlak, keberhasilan, dari sisi dari awal sampai akhir hingga beliau menjadi pemimpin negara, cukup contoh bagi Rasulullah. Sehingga oleh Allah juga dijamin kesempurnaannya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsiran. Sungguh telah terdapat pada diri baginda Rasul adalah suri tauladan yang terbaik. Ini bukan baik lagi. Kalau baik itu rata-rata, terbanyak, cuma di atas rata-rata. Terbaik buat siapa? Buat liman kana yarjullah, buat orang-orang yang memang berharap untuk ridha Allah. Wal yaumil akhir, dan selamatnya nanti di akhir-akhir. Wa dzakarallaha katsira, dan banyak senantiasa berzikir kepada Allah, memuji kepada Allah, mengikuti semua aturan-aturannya. Itu ya, alhamdulillah. Pertemuan yang ketiga ini kita niatkan, niat adalah tujuan adalah niat, maksud. Nah, iman adalah yakin adalah bukti. Jangan mengatakan suatu keimanan kalau tidak ada bukti. Perasaan adalah suatu yang kita rasakan, antara cinta dengan perasaan, maka di dalamnya ada suatu pembuktian. Bohong kalau kita mengatakan suka cinta, tidak ada pengorbanan, tidak ada apa perjuangan, dan tidak ada penghayatan. Jadi bohong. Begitu juga kita bicara suka cinta, memeluk Islam,
Kalau memeluk berarti kan disanjung, disayang. Bagaimana cara kita memeluk anak? Mungkin gak memeluk anak dijotos. Mungkin. Yang namanya memeluk pasti disayang, dipeluk, dicium. Apa yang diinginkannya. Bahkan tidak ngomong juga kita udah menanya, Dede mau apa? Kalau sama orang yang kita cintai, Neng mau apa? Gitu. Karena kita udah siap, artinya kita memang untuk membuktikan cinta kita kepada yang kita cintai. Begitu pula kalau cinta terhadap agama, cinta kepada Al-Quran, cinta kepada Allah, itu harus ada bukti. Nah, begitu pula bicara iman. Jadi al-imanu, ya, al-imanu tasdikul jazmi mutabikul waqi andalilin. Orang iman itu adalah membenarkan dengan pasti, nah gitu. Mutabikul waqi membuktikan berdasarkan fakta. Andalilin berdasarkan dalil-dalil yang kuat. Itu namanya iman. Ada bahasa lainnya tarik iman, al-imanu tasdikul qalbi, kemudian iqrarul bil lisan wa amalu bil arkan. Iman itu katanya membenarkan oleh hati, mengucapkan dengan lidah, melaksanakan dengan anggota tubuh. Sama itu ya. Itu mana daripada iman. Jadi yang harus kita catatnya dalam konsep pesantren ini pada saat kita sekarang kumpul, setelah kita niat yang sempurna, tentunya kita ingin sekali dalam hidup itu berubah. Gak ada kita hidup tidak mau berubah. Hanya saja perubahan itu dari mana akan dimulai? Perubahan nasib kita berangkat dari perubahan pemahaman. Pemahaman tergantung yang kita pahami dan yang kita pelajari. Kalau pemahamannya pemahaman dangkal, berarti kita akan mendapatkan pemahaman-pemahaman dangkal. Sehingga ucapan dan perilaku pun melahirkan kedangkalan. Bagaimana kalau kita misalkan belajarnya yang mendalam? Perkara-perkara yang sifatnya mendalam, ya pasti yang kita lakukan, yang kita ucapkan juga perkara-perkara yang sifatnya menghasilkan dalam, gitu ya. Nah, ada lagi tahapan yang namanya pemahaman cemerlang, mustanir. Pemahaman cemerlang ini udah kaitannya dengan ibaratnya pada pusklas. Jadi untuk kelas-kelas tinggi, sehingga tolak ukurnya Allah ridho gak? Saya mau ngomong Allah ridho gak? Saya mau diam saya Allah ridho gak? Saya mau apa? Mau berbicara, segala sesuatu itu diukur Allah ridho apa enggak? Itu. Jadi itu kaitan-kaitan contoh pemahaman mustanirnya. Sekali lagi, ya. Jadi pemahaman terbagi 3. Pertama pemahaman dangkal. Contoh pemahaman dangkal. Siapapun pemahaman dangkal mah pasti ada. Contohnya suatu pemahaman yang tidak mikir. Sehingga bisa dicontohkan giliran kumpul ada apa? Ada kompensasi nih dari pemerintah. Siapapun pasti kumpul. Itu pemahaman dangkal. Jadi artinya taunya apa yang di depan mata, ada apa yang di depan hidung, pasti anak kecil juga paham gitu. Tidak mikir asalnya apa, uangnya buat apa misalkan sogokan apa bukan, tidak mikir lagi, pokoknya duit. Saya ini duit. Nah, itu pemahaman yang sifatnya dangkal. Tolak ukurnya misalkan apa yang dirasakan saat itu, itulah yang terjadi. Itu pemahaman dangkal, ya. Jadi bahasa kita mah henteu mikir-mikir heula gitu. Yang kedua pemahaman yang mendalam. Kalau pemahaman mendalam mah contohnya bagaimana di Pasir Salam. Nah, 20 tahun yang lalu misalkan Aqua bisa laku, padahal di Pasir Salam kurang kumaha cai. Harerang. Nah, itu orang-orang yang pemahaman mendalam mah bagaimana Aqua ini bisa apa? Bisa laris di kampung-kampung, walaupun memang di kampung itu sendiri banyak. Bahkan dari situ juga air Aquanya dijual ke situ juga. Yang punyanya orang luar. Orang luar negeri bahkan. Bagaimana caranya agar misalkan laku? Itu hasil riset penelitian. Nah, itu orang-orang yang punya pemahaman mendalam. Nah, ada lagi pemahaman yang cemerlang. Pemahaman cemerlang, nah tolak ukurnya yang tidak akan salah berangkat dari wahyu Allah, Al-Quran dan Al-Hadis. Jadi perkara-perkara yang akan terjadi yang tidak terpikirkan oleh manusia tapi akan jelas terjadinya, itu pemahaman-pemahaman cemerlang. Seperti
akan terjadinya misalkan apa? Imam Mahdi. Gitu kan? Bahwa manusia itu dipimpin oleh apa? Oleh dari zaman Nabi Adam manusia dipimpin 5 fase kepemimpinan. Pertama fase para nabi. Dari Nabi Adam sampai Nabi akhir zaman, yaitu baginda Rasul. Selesai dari Rasul, khataman Nabi, ya, akhir daripada kenabian, tidak ada lagi Nabi setelah baginda Rasul. Jadi manusia saat itu dipimpin oleh para Nabi, hingga Nabi Kanjeng Nabi Muhammad itu Nabi terakhir. Nah, fase yang kedua, khalifah alamin haji nubuah. Kepemimpinan dunia dipimpin oleh seorang khalifah. Nah, yang dipimpinnya oleh khalifah pengganti dari baginda Rasul, menerapkan syariat hukum Allah. Itu ya. Dengan cara apa kepemimpinannya? Dengan cara secara sukarela masyarakat membeat pemimpin tersebut, disebut khalifah. Nah, tidak apa? Tidak ada yang namanya unsur keterpaksaan. Tidak ada yang merasa dipaksa dan tidak ada yang terpaksa, sehingga sukarela memilih pertama khalifah pertama Abu Bakar Siddiq. Maka dikenang terus itu fakta sejarahnya. Al Khalifatul Ula li Abi Bakrin Siddiq, kan sudah disebut itu. Kalau misalkan bulan puasa. Al Khalifatul Ula li Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu an. Kan gitu. Kemudian setelah Abu Bakar Siddiq diangkat lagi Umar, Utsman hingga Sayyidina Ali. 4 orang inilah ya seorang khalifah. Ada juga yang disebut namanya imam, ada juga disebut amir. Ketiga-tiganya fungsinya sama, walaupun 3 nama tapi fungsinya adalah menerapkan syariat hukum Allah. Kalau Abu Bakar disebutnya khalifah Abu Bakar Siddiq. Kalau Umar ya, kalau Umar Umar bin Khattab berarti Amirul Mukminin. Umar bin Khattab, panggilannya Umar, panggilannya Amir kalau Umar mah. Utsman dan Ali disebutnya apa? Utsman juga disebutnya Amir. Utsman disebutnya khalifah. Kalau Utsman disebutnya khalifah. Nah, kalau Ali, Sayyidina Ali disebutnya apa? Disebutnya Imam Ali. Jadi khalifah maupun imam maupun amir itu 3 nama yang punya fungsinya sama, yaitu pemimpin negara yang menegakkan syariat hukum Allah. Nah, itu sekelumit ya kita agar tahu sejarah. Jadi kepemimpinan turun dari Rasulullah dengan tata cara seperti bagaimana Rasulullah memimpin negara di Madinah. Jadi secara sukarela gitu, dipilih oleh rakyat. Kemudian setelah kepemimpinan khalifah akhirnya apa? Dipimpin lagi khalifah, sifatnya bahasanya gitu ya, sistem kerajaan gitu. Dari mulai apa? Utsmaniyah, terus misalkan Abbasiyah, terus sampai nama khalifah tersebut ya itu yang terakhir namanya apa? Khalifah yang terakhir namanya Al-Hamid II di Turki. Itu terakhir pemimpin umat Islam. Jadi kepemimpinan yang sifatnya mulkan adon, seorang pemimpin tetap masih menegakkan syariat hukum Allah di negara. Cuman kepemimpinannya sifatnya apa? Turun ke anak cucu. Itu dipilihnya oleh orang tuanya, turun ke anak cucu gitu. Tapi tetap yang diterapkannya syariat hukum Allah gitu. Nah, itu sejarah. Nah, pada gilirannya itu pun Allah menghendaki apa? Diangkat oleh Allah. Sehingga setelah ya fase yang ketiga diangkat, akhirnya datang fase yang keempat, disebutnya apa? Mulkan Jabriyah. Apa arti mulkan Jabriyah? Kepemimpinan yang menerapkan aturan manusia. Manusia diatur oleh manusia. Gitu. Kayak mesin cuci, aturana tina mesin cuci. Lain orang yang bikin mesin cuci. Enggak kurang biasanya. Makanya nggak bisa, nggak bakalan bener. Radio aturanana menang radio deui. Kuduna radio yang mengaturnya orang yang membuat radio itu tadi.
manusia, berarti produk Allah. Mestinya yang mengatur manusia harus Allah sendiri yang membuatnya. Ya, ini mah zaman sekarang manusia ngatur manusia, makanya hancur gitu. Nah, itu sekelumit. Nah, terjadilah yang namanya mulkan jabriyah. Kerajaan kepemimpinan yang diktator gitu ya. Bahasanya ya bisa dibilang pemimpin, tapi yang jelas mah penguasa. Nah, tapi ini juga nanti akan diangkat oleh Allah. Janji Allah akan diangkat berdasarkan hadis. Nanti akan datang lagi khalifah alamin haji nubuah. Datang lagi nanti khalifah. Subhanallah gitu ya. Makanya kita paham akan sejarah. Jadi kembali ya. Mudah-mudahan ngaji kita tolak ukurnya pada saat ini ada yang kita pahami. Amin. Mudah-mudahan. Nah, ada yang kita pahami. Jadi tolak ukur ngaji adalah tiap kali pertemuan ada yang dipahami. Wakun mustafi dan kulla yaumin ziyadatan. Hendaklah kita tiap hari bahkan mestinya menambah ilmu. Kalau misalkan tiap minggu kita nambah ilmu masih untung. Ya, masih untung. Nah, tapi kalau misalkan saminggu sekali pertemuan nambah-nambah deh makin ke rumah saminggu sekali, nah makin itu pemahaman orang. Subhanallah gitu ya. Mudah-mudahan meningkat. Niat di dalam hati bertanya, cek bahasa nan pas salam teh masih jadi jelema bener, apa jadi cuma gelo, apa menurut ke Allah. Kudu nanya gitu kali-kali rekan awak sorang. Tanya tanya. Karena kita punya pilihan, oleh Allah dikasih pilihan. Jangan dikait-kaitkan, aduh, aing mah ku Allah can dibukakeun hati, geblek. Berusaha. Jadi yang membukakan kita hati kita itu kita sendiri, gitu kan? Karena ranah ada dua, ada ranah yang kita kuasai, ada ranah yang memang menguasai kita. Ranah yang menguasai kita, contohnya yang sifatnya kodok. Contoh, kecelakaan yang tidak disengaja. Mati, itu memang kodok. Musibah. Tapi ada ranah yang kita kuasai, mau pinter apa mau bodoh. Mau pinter rajin belajar kan begitu ya. Kalau mau bodoh ya udah, tentukan nasib kita yang sekarang buat kedepannya seperti sekarang lagi. Sekarang begini ya begini, karena pemahaman nambah. Pemahaman jadi terbuka wawasan. Jadi yang menyebabkan sekarang kita terpuruk, lama lumuk, tidak ada harganya, misalkan karena memang pilihan waktu tahun-tahun ke belakang ya memangnya begini. Nah, pilihan saya. Kalau bahasa sederhana, ulahnya nyari ya cila tuh salah kenapa sih ya. Nah, ini mudah-mudahan ya. Ternyata Allah memberikan potensi kepada kita untuk bisa memilih mana yang baik, mana yang buruk. Silakan sambil ngopi, ngerokok gitu supaya ulah tegang, nyantai lah. Gitunya. Da ieu mah lain keur hadiah puji, lamun hadiah puji meureun teu pantes we. Pantes ae misalkan hadiah puji ieu mah ayo melecus. Atuh cida-cida amat cenah. Ari ieu lain deui. Jadi ayeuna mah rileks disebutna ge JM jalasah munah, duduk nyantai. Sambil ngopi. Judulna ngopi, ngobrol pemahaman iman. Ngopi, ngobrol perkawis Islam. Gitu. Terus nanti ngopi bareng. Iya. Jadi sekali lagi, saat ini ya kemarin kita udah menjelaskan mengenai cara menjelaskan lewat tiga metode. Ada metode filsafat, gitu kan? Ada metode akliyah, ada juga metode dogma, gitu ya. Nah, ya yang kita ketengahkan, nah, ya kita itu belajar bagaimana pemahaman ini, penjelasan ini lewat metode berpikir, proses berpikir akliyah, karena manusia punya potensi untuk bisa membedakan dengan akal tadi mana yang baik dan mana yang buruk gitu ya. Kita jelaskan saat ini mengenai potensi manusia. Jadi gini, manusia punya dua potensi ya. Di antara potensi manusia ada yang namanya hajatul udwiyah. Apa hajatul udwiyah? Hajatul udwiyah adalah kebutuhan badan.
Itu yang pertama, ya. Yang kedua ada yang namanya ghariza. Tuh. Jadi manusia punya dua potensi. Potensi yang pertama yaitu hajatul udwiyah, kebutuhan badan. Nah, yang kedua ada yang namanya ghariza. Ya, ghariza itu apa ghariza? Ghariza adalah kecenderungan, insting, keinginan. Kembali ke awal. Kalau hajatul udwiyah, kebutuhan badan diantaranya makan, minum. Ya, ulangi, makan, minum. Hajatul udwiyah anu sifatna makan minum, nah ieu sifatna naon? Internal, tina jero awak sorangan. Jadi tina jero awak dari badan kita yang suka makan, hasil makannya ditransfer ke seluruh tubuh, sisa ampasnya keluar lewat belakang. Nah itu saripatinya lah bahasa ininya. Saripatinya ada yang jadi darah, jadi tenaga, dan jadi air mani. Itu sesuai lah kehendak Allah. Terus seiring berjalannya badan kita, ujung-ujungnya kan ibarat dosis makanan itu ada habisnya. Dipakai gerak, dipakai dipakai macul, keluar keringat. Terus saya dipakai aktivitas. Ujung-ujungnya apa? Ujung-ujungnya akan timbul lagi lapar, kudu dieusian deui. Terus saya gitu yang gitu, keluar ke jero, keluar ke jero, keluar ke jero. Itu namanya perjalanan hidup. Maka dalam Al-Qur'an bahwa perjalanan hidup itu bagaikan apa? Permainan gitu. Innal hayatud dunya laibun walahun. Kehidupan dunia itu bagaikan sebuah permainan, keluar ke jero, gitu kan? Balik deh kadinya, keluar tidinya, asup kadinya, putar-putar gitunya. Nah itu perjalanan hidup. Manusia punya dua potensi, diantaranya hajatul udwiyah, kebutuhan badan, makan dan minum. Ini mah harus ada. Ketika tidak ada makan dan minum, maka akan menyebabkan kematian. Gitu. Nah, kemudian di samping itu juga manusia butuh pakaian, sandang, pangan, papan. Butuh apa lagi? Pendidikan, butuh kesehatan. Bener tak? Benar. Kamu salah bijaan ya. Ulangi. Potensi manusia yang namanya hajatul udwiyah, pertama butuh makan dan minum, berpakaian, berpendidikan, kesehatan dan keamanan. Sot kita pikirkan. Beteng seueuh, nyah nginum nges, tapi itu aman. Darder wae peperangan, benar tuh. Tuh. Kadaharan loba, nyah misalkan nginum seueuh, tapi da bengek, gering we geuning. Benar tuh. Tengeunah keneh, Tengah kurang mirasa. ya. Jadi kurang mirasa kasarnya gitu. Ayeuna pakaian loba, aman, badan sehat, gitu nya, minum nges. Tapi ya baju, aranyang. Bingung-bingung keneh. Jadi artinya ini adalah merupakan sebuah kebutuhan badan. Nah, kebutuhan badan ini yang harus diadakan ya, oleh kita, diusahakan. Nah, yang dua ini termasuknya kebutuhan apa? Internal dari badan kita yang wajib adanya. Ketika makan dan minum tidak ada akan menyebabkan kematian. Tapi kalau yang namanya apa? Misalkan pendidikan mah walaupun eueuh ge hirup mah hirup, terus orang na pedalaman. Pangabisa. Nah, hirup mah hirup. Benar. Nah, kemudian di samping hajatul udwiyah, manusia butuh yang namanya apa? Ada yang namanya ghariza. Apa ghariza? Ghariza itu insting yang pengaruh ya kepancing dari luar. Di antaranya apa? Pertama gharizatul baqo. Sifat membela diri. Ketika dihianati kita akan timbul benci. Ketika kita misalkan dipuji akan senang di hati. Benar tuh? Benar. Nah, itu namanya gharizatul baqo. Nah, gharizatul baqo ini semua manusia yang punya akal pasti punya gharizatul baqo. Ingin punya motor, ingin punya mobil, ingin punya rumah, ingin serba kepribadian, Ingin punya mobil istri dua. pribadi, rumah pribadi, kolam renang pribadi.
Lamun aya nonan, aya nu ngagarong pasti ngamek. Akhirnya dijaga, cukup dijaga. Nenan satpam can naon, can hebat kan wae ayeuna nenan deui anjing galak. Itu yang namanya sifat gorijatul bako. Lain nama istri hiji deui. Hah? Nama istri hiji deui. Nah, gorijatul bako. Nah, gorijatul bako ini termasuknya kodo. Fitrah manusia itu bisa leungit. Siapapun pasti ada. Ya, yang namanya gorijatul bako. Hingga orang gila punya gorijatul bako. Nah, kemudian apa lagi? Ada lagi yang kedua, ya, gorija itu disebut gorijatul nao. Insting ingin menyalurkan hasrat, ingin punya istri, ingin punya pasangan hidup. Jadi fitrahnya manusia kalau laki-laki perempuan. Kalau perempuan fitrahnya manusia sukanya kepada laki-laki. Lamun laki-laki suka karena laki-laki itu ada kelainan LGBT. Soalnya Suka jenis. KWKW. Sadan anjing na anjing eueuh aya anjing lalakina kawin jeung lalakina. Eueuh. Pasti nih kan anjing awena. Jadi nah, gorijatul nao ini banyak di diri kita, tidak bisa dipungkiri. Contoh, setelah kita berumah tangga, ya, setelah berumah tangga kepingin punya anak, senges boga anak, misalkan hayang boga incu, terus we, sehingga naon, di mana anak kita dihianati, anak kita misalkan di air nyarekan lah umpama gitu, pasti orang bangeuna, gitunya. Nah, ini bagian daripada gorijatul nao, ya. Jadi insting yang ada dari diri kita ingin punya keturunan agar turunan kita berlanjut. Iya teh turunan mahanan anak mahaji sajim di mana tuh di itu sablok di itu pasir salam hiji sablok pasir salam dua ternyata tina satu runtuyan. Anak sahat itu nah itu kaitannya dengan gorijatul nao. Siapapun yang namanya gorijatul nao pasti ayah. Itu bisa dihilangkan selama manusia punya akal sehat gitunya. Nah, yang ketiga ada yang namanya gorijatul tadayun. Insting ingin apa? Menyembah kepada sesuatu yang tergantung akidahnya. Jadi gini ceritanya. Ketika kita melakukan sesuatu, ya, berbuat sesuatu, mengucapkan sesuatu, mari-mari ada kesalahan. Pada saat kita mengutarakannya, ada kesalahan pada saat kita berbuatnya. Saat kesalahan itu akan terjadi, aduh, salah. Nah, sehingga kita seakan-akan timbul ke dalam hati ingin meminta maaf. Nah, ada lagi contoh misalkan yang sifatnya apa? Yang sifatnya misalkan gorijatul tadayun, ya. Aduh, udah berapa hari saya misalkan tidak sholat, udah rindu banget can sholat, hayang gerak sholat deh, gitu ya. Kan osok aya ninggal ke 2-3 poe, 4-5 poe, tapi sewaktu-waktu roy dengadenge ajan. Itu kaitan anak gorijatul tadayun. Sehingga hingga yang namanya gorijatul tadayun, hingga orang yang mengatakan atau diponis misalkan orang tersebut tidak percaya kepada Tuhan, disebut nenan orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Bahasain orang-orang komunis misalkan, tetap dia juga punya yang namanya gorijatul tadayun, menyandarkan dirinya kepada yang lebih hebat daripada dirinya, menyandarkan misalkan diri dia kepada sesuatu yang menurut dia lebih hebat daripada manusia, sehingga untuk meluapkan dorongan dari dalam ada yang namanya gorijatul tadayun ini untuk meluapkan, untuk mencurahkan atau untuk menuangkan rasa gorijatul tadayun ini sehingga timbul rasa ingin menyembah. Gitu. Makanya tidak heran kalau misalkan tidak tahu jalannya ada orang menyembah manusia. Jadi ada orang menyembah manusia atau bahasa lain orang menyembah orang. Ada orang menyembah berhala, ada orang menyembah jabatan, ada orang yang menyembah berbagai macam disembah. Gitu. Nah, semua manusia punya yang namanya gorijatul tadayun. Gitu. Insting mentakdiskan gitu kepada yang serba kuat daripadanya. Itu kalau misalkan dia merasa
kalah misalkan, kalah jajaten dengan seseorang yang gede ilmunya, akhirnya menyembah orang yang punya ilmu. Akhirnya apa? Sampai cium tangan dibulak-balik. Inilah misalkan apa orang setengah dewa. Tertinggi. Tetap kemungkinan itu bagian daripada Gorijatut Tadayun, ya. Terus misalkan bagian daripada Gorijatut Tadayun misalkan, bagaimana pada saat kita bulan puasa Ramadan, giliran anu ngaranna salat tarawih meludah teu masuk nantah teu mari Langsung. di mana-mana Satu itu minggu mah. kaitanna Gorijatut Tadayun, ya. Insting ingin menyalurkan rasa untuk bahwa dirinya itu lemah, itu bahwa ada yang lebih hebat daripada dirinya, walaupun mungkin pada saat itu terbawa oleh teman-teman. Wah, gitu gimana tuh cenah ka maracit aing ka masjid Terbawa. jeung Harus. tarawih saya. Gitu. Nah, jadi ketiga-tiganya baik Gorijatut Tadayun maupun Gorijatun Nao maupun Gorijatul Bako itu ada di diri kita. Nah, untuk gorijah demi gorijah, insting yang ketiga ini adalah bawaan diri kita, cuman terpancingnya dari luar, gitu. Kalau tidak terpancing dari luar mah kadang tidak ada. Contoh, Gorijatut Tadayun, ya. Misalkan, ya. Gorijatut Tadayun misalkan, ya. Ada tadina misalkan kita diem gitu, ya. Diem. Tidak ingat apa-apa misalkan. Begitu kedengaran azan, Allahu Akbar, datang ke hati. Wah, Gus Johor deui. Nah, kapancing teu? Kapancing kan? Dari orang beriman mah. Walaupun teu misalkan ajan teu ngadenge, tapi nya batur ari rumah bring laleumpagan. Yo, geus poe Jumaah meureun nya. Dina teh. Kapancing tuh ku ti luar gitu. Nah, ari ieu mah yang namanya gorijah ieu Gorijatut Tadayun. Walaupun teu boga oke, gitu nya henteu tersalurkeun oke, henteu metak paeh. Aya teh jelema aduh saya teu salat, paeh kunaon si anu teu salat. Aya teu? Paeh ku sebab teu salat. Paeh ku sebab misalkan teu nyembah. Tapi ketika ia tidak tersalurkan Gorijatut Tadayun, ya, anu wujudnya penyembahan, ia akan timbul gelisah. Salat wae nya. Dak wajar di dalam Al-Qur'an mah. Inna sholata kanat lil mu'minina kitaba mauquta. Atau misalkan gini, ada bahasa innani anallah, bahwa sungguhnya aku itu adalah Allah, la ilaha illa ana, tidak ada Tuhan kecuali aku. Begitu. La ilaha ana, tidak ada Tuhan kecuali aku. Pak Buni, oleh karena itu kamu menyembahlah kepadaku. Wa aqimi sholat, lakukanlah sholat li dzikri, untuk zikir. Karena inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Zikir itu manfaat kepada orang-orang beriman. Bahkan ala inna bi dzikrillah tatmainul qulub. Dengan zikir kepada Allah akan tenang hatinya. Makanya orang yang sholat setelah sholat akan timbul tenang. Jauh dengan orang yang ketika tidak mau melakukan sholat. Orang yang gelisah, duit loba ku lobana, pemajikan misalkan denok ku denokna, imah pageuh ku pageuhna. Tapi tetap kena teu aya Gorijatut Tadayun, fitrah manusianya tidak dipenuhi untuk penyembahan kepada yang serba maha kuasa, tidak dilakukan, akhirnya timbul gelisah gitu. Gitu. Kemudian ada lagi Gorijatut Nao. Walaupun uang banyak, jabatan tinggi, imah punya gedong sekalipun, tapi itu boga pemajikan. Tersalurkan. Bingung dah. Tersalurkan. Tidak nyaman. Tetap nyaman. Moal sampai menyebabkan kematian memoal. Tapi kenyamanan itu kenalan. Karena ada gorijah fitrah kemanusiaannya yang tidak terpenuhi. Gitu. Nah, makanya dengan cara kita ngajikir, insya Allah informasi akan datang. Pemajikan boga deui, usaha jalan deui. Majikan boga deui. Jadi kudu gorbaga judul hirup mah gitu. Jadi boga. Nyaah waktu, Jadi boga dua. nyaah waktu, nyaah energi gitu. Tema di Kudu naon? Tuh, kawan pan urang sama-sama teu boga. Kudu mencari mah teh jadi masalah apa, Ustaz? Karena kan Pancing. itu, pancing be.
kita ngaji pemahamannya dulu, lagi belajar. Makanya bahasa belajar tidak ada kata Terlambat. Tenang. Goriyatun nao adalah insting yang ada dari tubuh kita akan lahir, akan bergejolaknya ketika melihat ada pancingan dari luar. Ningali awewe geulis. Anak saha eta geulis amat tunggal poe katanya deui asal kadinya kapanggih deui akhirna naon tina katanya dari mata turun ke hati. Jadi bahan pemikiran dipikir seandainya misalkan dapat dimiliki ngeunah misalkan terpenuhi pasti akan gelisah. Oleh karena itu kumaha cara naon pemenuhannya. Nah, pemenuhannya kita mempunyai akal kayaknya kadinya kayak ujung-ujungnya ada goriyatu nao insting ingin menyalurkan hasrat, ingin punya anak akan punya istan anu ngaranna incu. Itu bagian daripada goriyatu nao gitu nya. Lamun tidak dipenuhi ia akan gelisah. Cuman ke pemenuhanna tergantung apa lewat sari, apa asal weh gitu, nu penting mah terpenuhi, tersalurkeun. Nah kan Dari jadi teng-teng oge. Kemudian ada lagi gorijatul bako. Gorijatul bako mah gitu. Insting membela diri, membela kita punya harta, kita punya jiwa, kita punya apa lagi? Berbagai macam yang kita punya. Ketika ada yang mengkhianati kehormatan kita, ketika kita dikhianati misalkannya harta kita, pasti kita tidak akan tinggal diam. Dan itu udah biasa fitrah manusia. Ketika kita tidak meluapkan apa yang kita rasakan, temeus keyang cekurang mah pasti akan gelisah. Tapi kalau misalkan geus diluapkeun makana aya sifatna awewe gitu nya. Sok nyap-nyap gitu. Ari kasalakina kadang kana anakna. Eta bagian daripada gorijatul bako gitu nya. Termasuk naon? Rasa takut. Misalkan orang lempangnya. Begitu lempang datang ka ditu cek urang ditu teh. Nyabrang dia pas. Nyabrang tidak ka ditu. Datang ka lumur bawa Mas. Astagfirullahaladzim. Eta cenah mana lewat jalan dinyalain. Kuanian kunaon di didinya masuk aya memedi. Eta ngadenge kieu teh sok aya memedi pan bagian orang can nyaho mah teu kapikirkeun kos kumaha memedi. Bahkan lamun ditanya ge, emang aya memedi kos kumaha? Teu nyaho. Eta bingung kos jadi pertanyaan uing oge. Jadi Gitu ta. tapi kunaon rasa takut ada walaupun memedi orang can nyaho. Aneh deui kan? Anu leuwih aneh mah eta. Aduh, cenah lewat kadinya lain tadi astagfirullahaladzim sok aya kunti. Lamun ditanya kos kumaha kunti, teu nyaho. Tapi kunaon timbulin hate. Rasa sieun aya. Itu ngaranna gorijatul Bako. Makanya naon? Nah, bagian daripada politik orang non muslim ngaja bikin film-film nyibloro. Peranana sasusana. Jadi dibikin umat Islam ini demonstrisasi jadi artinya dibikin takut untuk perkara yang aya mah henteu ai kasieun mah Aya. nyawa mah henteu kana kunti sieun mah di hate aya kana awalna berangkat tina perfilman di gambar gitu Malampir. nah itu teh sengaja agar kita takut karena naon, takut karena benar, tidak takut karena salah. Contoh, lamun urang teh can nyaho mah anu ngaranna kana kunti, genderuwo, kana pocong, meureunnan arek kaluar mah kaluar we nya, kabeneran boga caina di luar. Aya sieun teu? Moal sieun karena can nyaho, anu ngaranna film-film pocong eueuh can aya di benak. Ku aya timbulna rasa sieun teh ngurus ngagambarkeun pernah nya film-film pocong. Selama ayeuna nyaho mah henteu pocong, nyaho mah henteu anu ngaranna genderuwo, nyaho mah henteu kana kunti.
Nah eta dan aya perfilman teh anu akhirnya naon giliran arek salat yo anu arek salat bisa Eka laudus ya. arek kaurus jadi sieunan keneh ku pocong arek ku au Eka laudus sih. kacau tuh Ngacau. kan hari kuduna mah berani kena bener takut kena Salah. hari iya Kagak bener berarti. hari iya malah takut karena bener malah berani karena salah ujung-ujungnya udang tipu tinggal di badang ngabedakeun aduh kacau Bener. nah ini gorijah seperti kia gorijah tubako nya membela diri gorijah nao ingin rasa untuk hasrat menyalurkan hasrat kurang gitu nya kemudian gorijah tadayun ingin menyembah kepada sesuatu anu menurut manehna lebih hebat lebih ditaktiskeun lah itu sifatnya sifat manusia pasti akan ada cuman pemenuhanana untuk mewujudkanana dengan cara apa dengan cara yang diatur oleh Allah apa dengan cara yang asal-asalan nah oleh karena kita mah ciptaan Allah nya mestina benerna kudu menurut bener cek Allah ibadahna kudu ibadahna cek Allah benerna nyembahna nyembah Allah aturanna aturan ti Allah gitu anu ngaranna sifatna bako mah gitunya anu ngaranna goriyatul bako goriyatul nao ada nempel di diri kita mal dihisab misalkan kayak kita suka sama perempuan yang cantik itu nggak bakalan salah nggak dosa kita suka sama anak orang menyuka sama anak kurang atau apalagi teu boga Pak Ustad. Tuh mode urang ipan teu boga ieu. boleh jadi kita suka misalkan sama perempuan nggak dosa gitu ya kita ingin apa ingin motor gorijatul bako itu dosa kita ingin menyembah misalkan kepada sesuatu yang menurut keyakinan kita itu layak disembah gitu ya rasa ingin nama henteu dosa cuman yang membuat dosa ketika tidak pakai aturan Allah contoh ingin ke awewe rasa ingin nama teu dosa nah ketika orang untuk memenuhi keinginan tersebut dengan tata cara yang tidak diatur oleh Allah eta jadi dosa hayang motor hayang kana motor teu dosa itu mah udah fitrah pasti kodo di nanaon karena orang kan boga gorijo nah moal dosa orang hayang boga motor hayang boga mobil hayang boga embe hayang boga kebo Asal meuli. rasa ingin namun itu dosa nah, yang akan dosa mah ketika tata cara untuk memenuhinya gorijah bako tadi dengan cara yang tidak diatur oleh Allah hayang boga me maling me Lain aturan awal. hayang boga motor maling motor Lamun dibere Pak Ustad. ay dibere mah teh tah cari gitu ya Kita kudu meuli. nah jadi sekali deh nya orang potensi diri orang kenali dulu siapa sih yang namanya manusia oh manusia teh ternyata punya gorijo manusia itu punya gorijatul bako gorijatul nao kemudian manusia punya hajatul udwiyah kebutuhan badan seperti tadi makan minum sandang pangan papan ya butuh kesehatan butuh pendidikan butuh nandai keamanan nah hajatul udwiyah jeung hajatul gorijo gitunya ternyata lain orang unggul sing hewan oke boga tuh ya hewan ke contoh orang butuh dahar orang butuh minum kucing butuh teh Butuh. embe butuh kan Butuh. hewan ke butuh terus misalkan orang butuh naon butuh keamanan kucing butuh teh butuhan nang bedana ucing mah teu butuh pendidikan jeung teu butuh pakaian tapi arek dipakaian heunteu loba itu mah ucing geus Pakai baju loh, Pak. baju kemudian kucing nan manusia boga goriyatul bako membela diri kucing boga teu sarua gitunya jadi kemudian goriyatul nao ingin menyalurkan hasrat kucing boga teu boga nah artina gorijo ini KBG termasuk nan makhluk-makhluk lain ge gitunya binatang ge mentakdiskan ke Allah ibadah sesuai dengan
kemampuan main anu manusia orang teu nyaho maraca tas we. Nah, cuman bedana naon antara hewan jeung manusia. Lamun misalkan kieu ya contohnya urang gawena cuman usaha, geus balik usaha ka imah misalnya, geus ka imah kawin deui, boga anak, balik berangkat usaha, kawin deui, balik ka imah. Kira-kira sarua teh jeung hewan ya? Sarua ada. Sarua, hewan ge berangkat pagi datang ke berang, menang kadaharan dibikeun ka anak, balik ka sayang. Heuh. Sarua ge urangna. Sarua. Manya urang ari otos hewan. Nah, ari urang mah boga akal. Nah, akal ieu punya potensi anu ku Allah diberikan akal ieu kana manusia unggul, teu dibikeun ka kana hewan gitu nya. Ai gorejo mah tadi hewan ge boga, nya hajatul udhiyah kebutuhan badan hewan ge boga, tapi manusia mah boga akal. Nah, akal ieu urang jelaskeun deui. Nah si anu ngaranna akal ulah sampai kieu kolot sok ngomong ki siapa kudu boga akal, pake akal atuh. Benar. Giliran ditanya, "Bah, ai akal naon ki?" Kadang teu nya. Nya eta akal. Iya, itu tadi dituduhkeun akal teh. Gitu. Nah. Iya, akalnya Balik ka dia. ngaji pinter ieu bari. Jarang dikaji di masa. Di mana? Oh. Akal jeung carana nya. Ya. Akal di mana di dia? Iya. Pakai iya tuh, tadi itu jadi kieu. Bingung kana ieu kieu na Pak Ustaz. Bingung kene. Nah, bicara akal ieu nya, akal teh komponenna aya 4. Di antarana pertama ayana panca indera. Anu kadua ayana tempurung, otak ya. Terus anu katilu ayana informasi, anu kaopat ayana fakta. Ieu syaratna akal agar akal orang bisa berjalan secara optimal. Ulangi. Agar akal orang bisa berjalan secara optimal, maka komponen akal aya 4. Anu kahiji ayana panca indera. Nah, di antara panca 5 aya indera alat pendeteksi. Nah, lamun ceuli fungsina ngadenge, mun mata fungsina ningali, mun hidung misalkan fungsina untuk mengendus, mun sungut fungsina untuk mengecap, letah misalkan ya, kumaha rasa asin rasa amis asin asem. Gitu. Lamun leungeun berarti untuk mengetahui mana anu lembek, nya keras. Panca indera ieu. Berarti anu kalimat ieu panca indera. Itu ya. Tina leungeun kana ieu. Kalau masuk kaki ke bagian daripada panca indera, karena naon mainna ke akan bisa ngabedakeun di mana naon, di mana nincak jeung nincak batu gitu kan. Bagian daripada panca indera. Nah, syaratna anu kahiji agar berjalan akal manusia pertama ayana panca indera. Anu kadua ayana tempurung. Gitu, otak. Terus anu katilu ayana informasi. Anu kaopat ayana fakta. Kurang buktikeun contohnya lamun dina keterangan saya Atakyudin mah aya keterangan can katalar tapi orang walaupun teh orang kieu we buktikeun secara bahasa pasir salam. Jadi anu ngaranana akal teh pertama ya nya contoh misalkan ieu punten ya. Ya korek ya. Pertama kan orang ayana ya ningali ka dieu pake panca indera. Pano ningali set nya. Pas ditingali kurang kaayaanana nya. Kakara kurang dimasukkeun heula ka dieu kana otak. Dina otak naon ieu? Naon nu kieu teh? Naon ieu? Pas ngadenge-denge oh nu kieu mah korek. Gitu. Begitu nu kieu mah korek kurang nya. Berarti nyawana ieu kana ieu korek karena ayana informasi di batur. Gitu. Coba harita nyebut misalkan informasi na ieu korek, misalkan naon? Bedil. Mungkin disebut korek. Bisa jadi. Kita kade ulah nyala lamun kana anak ngajelaskeun ulah salah we, bisina ke katutuluy. Bisa udah korek lain bedil. Tadina. Gitu. Jadi korek berdasarkan dina informasi ge dina tempurung urang pas ditengah deui teh nya. Oh, ieu mah korek. Geus kitu naon? Faktana memang bener. Korek. Aya. Korek. Coba misalkan umpama barangna aya nya. Kemudian misalkan sanes barangna aya misalkan nya
Tapi misalkan naon informasi eueuh ditanya hiji barang misalkan ku batur atau orang nanya ke batur teh nyaho informasina bisa mau jawabna. Bisa. Karena teu nyaho informasina. Nah, begitu pula orang misalkannya lamun teu nyaho kan aturan Allah gitu nya. Teu nyaho ya urang kan aturan Allah. Atau misalkan anu tadi da cek urang teh ternyata ieu parentah malah ditinggalkeun. Nah, larangan atau sabalikna pugu-pugu larangan aya digawean. Ayo ngaranna teh nyaho mah loba terjadi. Kadang-kadang sakeun dulur jeung dulur pugu dulur ayeuna naon? Karlut. Teh nyaho mah sikeun dulur sakandung. Ayo oge dulur jeung dulur bobogohan. Teh nyaho ya cenah ge dulur cerai bobogohan. Nah, itu perlu perlu informasi teh ilmu urang mah kitu. Jadi langi. Ia mengenai anu ngaranna Korek. berdasarkan fakta ayana anu ngaranna naon untuk memahami terkait mengenai komponen akal bisa berjalan secara optimal di mana opat syarat. Muka hiji ayana ayana panca indera. Anu kadua ayana tempurung. Anu katilu ayana informasi, nu kaopat ayana fakta. Sehingga lamun misalkan aya hiji barang gitunya, tapi orang teu ningali aya barang nama teu ningali misalkan arek nyekel teu begaleungeun misalkan nya atau lamun di kieu ya. Di borgol. Di borgol. Tadi misalkan nya panonna teu nenyo ditanya, naon hareupeun sia? Aing teu nyaho. Jadi hese sehingga orang mau bisa jawab gitu untuk naon? Untuk ngajawab hiji barang, hiji perkara anu aya dina urang gitu ditanyakeun kana diri urang ketika nya syaratna misalkan teu cukup maka orang mau bisa ngajawab gitu nya informasina aya tapi barangna eueuh contoh misalkan nyaho informasina mah misalkan angin tapi barangna teu katenya rek kumaha geus pernah can urang nanya angin karena eueuh faktana itu cuma baik organ mah. hari itu nu ngebul atuh ngebul mah mah itu jadi nata kurang kudu pahamna sejauh dinya itunya disimpulkan ku urang ternyata henteu setiap anu teu katenya eueuh gitu faktana naon loba anu teu katenya tapi area faktana gitu Anjeun teu katenya. jadi urang ge sabarna kieu keur dituntun ku pangeran misalkan urang kenal kana Allah anu Maha Kawasa anu teu katingali Allah teh nya entak dimulai anu ngaranna akal urang berjalan aya faktana aya informasina nya mulai dieuweuhkeun misalkan faktana kenal orang misalkan kana angin faktana dieuweuhkeun tapi tetep urang ngayakeun bahwa angin teh aya ngayakinkeun bahwa angin teh aya sanajan faktana eueuh gitu jadi aya misalkan naon rasana gitu nya tapi naon jauh teu bisa kacekel tapi aya walaupun kurang teu bisa kacekel panca indera urang contohna naon misalkan ya model listrik gitu kan cahaya coba anu bisa nyaho cahaya moal aya coba aya urang kaji mengenai cahaya saha aya nu bisa nanya cahaya moal aya nu bisa nanya cahaya mangku aing nenyo cenah ieu pun bisa nenyo aya cahaya aya nu kateyo naon atuh nenyo itu nenyo tembok ka dieu kala suro jadi ai cahayana katanya tuh tapi aya kan nah ya teh begitu pula ilmu pemahaman ketika aya kalau dipasikeun cek teh gampang aing kasih aya kemarin pemahaman mah penting bener heula hate sia bener heula ka aing niatan sing bener hayang kenal kana Islam ku aing mah dibikeun hayang surga memang aing teu beuki surga. Memang jeung sia. Sia minta duit aing memang teu butuh duit. Ini tage sia minta kana aing. Lamun misalkan sia butuh minta ka aing, hayang awewe minta ka aing teu butuh awewe kabeh ge aya di aing mah. Komplit. Gunakeun pikiran sia, pakai akal gitu. Gitu maksudnya nya. Jadi dengan cara mengkaji kieu urang insyaallah ya, dengan cara mengkaji kieu da aya urang mah dina hirup ngalaksanakeun aturan Allah. Aturan Allah. Jadi orang teu boga syariatnya. Jadi
pemahaman nama ayeuna mah ku dibadikeun deui ulah bahasa masih keneh kos zaman baheula. Bulan. Pana aya dina hirupa cenah syariat pada urang hakikat Ti Allah. eta salah. Lain zaman baheula ayeuna ge kitu. Ayeuna ge Ah, kene. jadi aya syariat mah lain anu boga urang. Syariat mah nu naon ari ngaranna syariat? Syariat. Urang. Artina syariat naon? Artina syariat teh aturan. Aya aturan aya baraha? Aturan ati Allah. Aya 5, hiji wajib, kadua sunnah, katilu mubah, katilu opat makruh, kalima haram. Tah ieu teh nu Allah. Kitu. Nu lima teh. Urang nu lima teh eta aturan Allah, anu Allah. Ari urang sebagai naon? Urang sebagai makhlukna, ciptaanana ngikuti syariat Allah. Gitu. Ya. Aturan Allah. Contoh urang ieu nya, urang ditah naon? Urang ditah ngalakukeun hiji perkara. Dina ngalakukeun hiji perkara ieu, parentahna ti Allah wajib apa sunnah. Biasana parentahna ti Allah antara wajib jeung sunnah, gitu nya. Ari mubah mah pilihan. Lamun makruh jeung haram, itu mah disegerakeun. Haram mah saat itu juga ditinggalkeun. Gitu, nya. Langsung. Langsung ulah dingke-engke. Ai larangan mah. Jadi ulangi, syariat itu nu Allah. naon syariat? Bahasa naon syariat? Bahasa Arab. Lamun bahasa pasir saramna syariat itu naon? Aturan. Jadi manusia tidak bisa bikin aturan. Gitu. Manusia itu tidak boleh, tidak punya hak bikin aturan. Yang punya aturan itu Allah. Nah, manusia mestinya ikut aturan Allah. Aturan Allah. Lamun manusia bikin aturan, berarti dia udah mendahului Allah. Itu mung diatur ku Allah, cek Allah teh manusia kudu nian aturan. Aya ieu aturan nang aing ge pake. Gitu ya. Kalau manusia bikin aturan-aturan, anu sakulna ulah dibikin aturan. Gitu. Tak loba nu pabelit. Coba jeda heula nya, ieu mengenai bi dijelaskeun masalah naon? Komponen akal. Komponen akal kayak gitu. Hiji, akal orang bisa berjalan dengan 4 syarat. Ayana anu kahiji panca indera. Anu kadua ayana naon? Tempurung otak. Anu katilu ayana informasi. Anu kaopat ayana fakta. Bisa jalan ye. Tak lamun jelema cenah teu belajar teu naon cenah si anu mah bisa ngaji kitab kuning. Moal mungkin. Mungkin aya jelema bisa maca kitab misalkeun gondrong. Nah, komo-komo nu botak, nu gondrong ge moal mungkin aya henteu guruna mah. Karena akalna moal bisa berjalan, kudu aya naon faktana. Baginda Rasul nu mulia wae ge belajar jeung malaikat Jibril. Lamun Rasulullah belajar, urang geus mung belajar. Orang pikirkan balikeun ka diri urang. Rasulullah ini mulia belajar jeung malaikat Jibril bisa diatur. Betul harusnya. Coba bayangkan ya. Matahari lamun isuk-isuk ti eta diatur. Kulon sore. Moal poe eta. Muter. Heeh. Pernah tuh mainna aing moal ka kulon misalkan. Pernah. Laju misalkan bulan datangna ti peuting nya, bentang datangna ti peuting. Dialatur ku Allah daraekeun. Coba lah misalkan main ngabangkang. Ulah ge misalkan main henteu jalan sapoe. Keur jalan cicing 1 jam bisa tabrakan jeung planet lain. Tabrakan. Gitu. Jadi kabeh makhluk-makhluk Allah malaikat kabeh narurut ka Allah. Malaikatun sidadun giladun la yasunallah teu pernah bonan dosa ka Allah. La yasunallah teh cukurana malaikat teu pernah dosa ka Allah. Maksiat, gitu kan? Wayab aluna matu marun selalu mengamalkan ngalaksanakeun naon wae ku Allah diparentahkeun malaikat narurut. Segitu hebatna malaikat kayankeun. Malaikat pernah aya nu sampe naon? Aya nu sukuna dapat sukuna aya di bumi ka-7. Sirana aya di langit ka-7 begitu ceritanya. Jadi narurut Jagung masih kumaha. Kan bingung urang. Dipotong. Pikirkeun. Tapi narurut malaikat, tapi manusia malah membangkang gitunya gitu. Mudah-mudahan ya. Nah, jadi pertemuan ayeuna membahas mengenai tadi naon? Mengenai
potensi manusia. Anu kadua masalah komponen akal. Ieu lah dua ieu nya. Urang kocek deui, urang muzakarahkeun. Mungkin untuk pembahasan ayeuna ieu lah gitu. Ulah keseueur-seueur. Tapi penting paham. Ulah sampai ka bawah balik teu nyaho. Karena Senin besok episodeuna lain deui. Temana ganti. Nyaho ayeuna. Ayo teh kudu asak heula ye. Lain deui, Pak. Sampai jam berapa ge muzakarana? Ayo. Ulah teu pokoknya pake sampai katinggalan. pagi. Kita bete ya kalau mau hadir ngaji, boga HP siapkan HP-na, boga buku siapkan buku, boga pulpen siapkan pulpena, lamun memang kudu dicatat. Kada naon, kan orang boga anggaran dina manusia teh urangnya boga potensi aya lemah aya kelebihan. Bersih kali kausakeun keur poho Lemah, bisa terlemah. ditanya deui gitu. Urang we ngarek ngajelaskeun kieu. Urang we ngarek ngajelaskeun kieu. Nanya heula video batur. Jadi itu nya untuk sementara di heula di jeda. Mangga. Iklan heula iklan. Ayo. Masuk lo kan? Iklan. Ya bisa Erik bertanya, enak sewaktu ke iklan. Nah, bisa bade naros Ada yang mau lewat dulu. tentang naon tadi teh? Coba. Nota. Tentang iya Mari jatuh naon cenah? lain tentang syariat. Jadi tugas orang kumaha tah? Sedangkan syariat itu kan milik Allah. Iya syariat milik Allah, orangnya cuma ngajalankeun. Syariat. Jadi ketika kita tidak menjalankan syariat Allah, berarti kita bisa jadi nanti malah pakai aturan lain. Jadi Al-Quran 30 juz, ribuan kitab, ribuan hadis. Lamun kurang dipikirkan, nggak semua kepikirkan. Tapi kalau misalkan orang hayang menang ridha Allah mah gampang. Kembali karena syariat Allah cuma 5. Coba lamun hayang menang ridha manusia. Ridha manusia mah susah. Orang ridha misalkan menurut Kang Aceh belum tentu pendapat lain mah sarua. Ayeuna jelema maling umpama ada seorang anggota keluarga bapakna tukang maling. Pan jelema saha sih anu resepeun kana tukang maling. Tapi giliran keluargana mah anakna aduh bapak aing. Aing hasil, aing hasil. Akan berbeda pendapat manusia mah. Bener. Gitu. Lain-lain. Lain-lain. Nah, kalau hayang menang ridha manusia mah orang sampai akhir hidup malah menang-menang. Soalnya geus kasebut rumus naik jelema mah bener diomong salah Ngomong. kan gitu. Neangan ridha manusia mah susah. Entar kembalikan neangan ridho anu hakiki sebenarnya. Saya ridho anu nieun manusia neanganana. Gitu. Seperti kita nih misalkan, hidup misalkan ayo we ngejar materi, ujung-ujungna mah materi. Kapan teu nu wajib katinggalan. Liur ujung-ujung nama. Biar ngejar-ngejar eta we hatam. Orang kembalikan ke diri orang kembalikan ke Allah. Cek Allah teh daek teh sia diatur dunia akhirat ku aing ditanggung jawab. Gitu daek teh. Artinya akan difasilitasi ku Allah urang. Di duniana selamat, di akhiratna selamat. Daek teh jawabanana teh kuduna daek. Cek Allah teh ikut aturan aing, mesti. Ujung-ujung nama, bosan. Loba nu kieu ge coba di kieu mah tikus lu. Tikus ruk, salah eta wae. Salah tincak ujungna. Salah tincak. Jadi Soalnya pemikiran tuh main. pemikiran itu main. Anu ukur main oke doang. kuasai heula potensi diri orang sebagai manusia itu yang naon hajatul uluhiyah nya jeung gerijo. Orang geus paham karena potensi diri kita, kakara orang selebihna pelajari aturan Allah anu 5. 5. Didinya kunci kehidupan mah. Itu. Pada giliran nama naon anu jadi kebutuhan orang, ku Allah sebenarnya geus terpenuhi kebutuhan orang. Bedakeun karena memang dibeda dan di sarua-sarua ge beda ai kebutuhan jeung keinginan mah. Gitu. Secara kebutuhan orang yang geus terpenuhi ku Allah. Gitu. Ai keinginan mah ai kebutuhan geus terpenuhi. Cari cek. Asep. Tuh. Saat ayeuna misalkan model anu tacan garu istri ayeuna nya.
saya nanya, kira-kira harus terpenuhi can kebutuhan orang. Encan. Hah? Encan. Dengekeun heula. Ya. Dengekeun heula nya. Siap. Anu marana ku urang keur dirasakeun ya kieu. Pan urang kudu kembali heula kana potensi diri urang. Ketika orang misalkan, walaupun misalkan ayeuna umpama teu boga pamajikan, tapi masih bisa terkendali. Untuk sementara terpenuhi. Gitu. Geus terpenuhi. Subhanallah. Kurang tinggalin nikmat-nikmat ti Allah nya. Ayeuna orang bisa ningali keneh teu. Geus kasukuran can nikmat ningali. Lamun urang nyebut can terpenuhi. Bedakeun anu ngaranna keinginan dengan kebutuhan. Kebutuhan ku Allah sudah terpenuhi. Soalnya Contoh. contohnya nya, urang butuh naon, butuh dina hirup butuh ieu. Di imah masih kene aya teu ieu. iya. Aya sakeun butuh nginum masih kene nginum teu. Minum. Ngarokok masih kene, ngopi masih kene. Iya kebutuhan mesti terpenuhi. Gitu. Tapi Ustaz misalkan sajan boganan boga pemajikan, tapi kan kita masih bisa mengendalikan diri. Anu dimaksud terpenuhi di situ artinya kita henteu masuk kana jurang dosa. Kecuali engke cek Allah teh syukuri heula nu aya. Gitu nya. Dauh ngaji-ngaji, dauh salat-salat, beres salat. Ya kodo itu mah salat pangtasilu fil ardi, beres salat bertebaran di muka bumi. Anu kayak kadang-kadang anu di ikhtiarna mah kadang-kadang duit tapi menang nama misalkan ke pijodoeun. Eta mah Allah ngatur da kumaha we. Kena teh. Maka setiap orang tua salat Gusti pangaturkeun diri abdi siap diatur ku Gusti. Aturan Allah naon? Kembali kana anu 5. Yang penting cek Allah patuhi dulu aturan aing, ulah eureun sia belajar ngaji, ulah eureun sia naon, pake thariqah Rasulullah. Gitu. Sanu sakali ieu. Tah, hal-hal nanu kurang can katampung dina pemikiran urang terkait aturan Allah kurang diskusikeun. Loba nu berhasil tina nu ngaranna kieu Mudah-mudahan. secara johiriah itu Pak RT yang termasuknya berhasil masih di luar kebiasaan. Luar biasa. Kuduna orang nyonto tah. Nyonto gitu. Karena KB nya jelema sering contoh. Lamun misalkan si A jorek berarti aing nyonto kajoreanana mung. Si A ternyata ya misalkan si B bagus. Kalau bakal bagusan nama aing hayang. Turutan paling Karena al mukminul mukminin miratun. Mukmin jeung mukminna sering enteng. Lebah jorena mah urang mung. Dienteng mah dienteng, tapi ngentengna untuk diambil hikmahna. Lebah jorena mah mung gitu. Jadi ku di pasir salama ge lobak libuk nepikeun ka aki-aki moal beak-beak rezeki Allah. Wah. Tapi kan nutup. Buktikan we. Moal beak-beak asal orang daek rajin. Naon ya awi ge diketrak-ketik jadi duit. Gitu. Ah cenah urang hayang kaluar ti pasir salama atuh mangga cek Allah da KBG ratuna maing ieu. Ngatur nama. Iya mah par. Iya berarti bae. Lain lagana. Keur ngaji teh di hari ta par teh. Aing kudu ngomong mah. Teu gawe berapa bulan. Heeh. Begitu orang tos ngaji ya di dieu teh ieu. Sareatna urang. Hate teh wah kudu ka mana ieu. Wetan ah. Berangkat deui ka wetan. Ai datang ka wetan teh. Orai neangkeun berarti gegebug ieu. Ka mana cenah? Teh usaha. Hayu gawe. Ieu. Dara meureun gawe. Aja buka pagawean. Aya gitu. Tadi dinya we berarti meureun. Wah, gitukeun ieu. Berarti cukang lantaran anak urang ieu keur penting ngaji ieu gitukeun nya. Wah, urang ah. Berarti ayeuna mah urang muncarat emang kata bosen ieu. Urang. Kewajiban. Karena Jadi menuju di ke udah urang usaha. kewajiban we ieu. Udah kewajiban udah. Di kamar teh pre ieu bae. Bara pre kitu urang tadi teh ieu we ieu. Rene di mana? Di imah gawe henteu. Isukan ka dieu urang gawe. Gitu. Urang alhamdulillah meureun. Da ai urang mah meureun keur sementara aya namanya usaha ieu. Sanajan urang cek tadi teh jarang gawe di batur. Da urang meureunan ku dasarna encan aya modal. Ikuti berarti heulaanan aya mah curug batur. Naon? Urang usaha ieu. Tolak ukurna Gitu. usaha mah neangan halal. Nah, gitu. Di mana-mana ge neangan untung neangan halal. Berarti merecek pada bahasa orang alhamdulillah
diayakeun cek parabasana urang pangajian kieu teh memang bener yakin kuing percaya Kang Atang dina hasilna kumpuriung kieu alhamdulillah gitu.